Ewa, assalamu alaikum, hama nde heli mwendo na wono usiku wa leo, nikao ridjushuhulia ye maandamano ikao ngafanyiwao harumwa ye ndzia ya Uhasebe, nde pvanu entrée ya pvanu likoli karibu no mdudo Tsungu, uheya hunu ndzia ya Sebe, hunu Rambo Mlimani, ikao ndo wananyasi, hawe majeni wa hunu mdjini ikao ngwendo na ubaya, haumbazizia, yokana maandamano ikao ngwafanyao heze hazi mbi ikao nde yazifanya ne bila mbi ikao nde yaifanya. Apvasa nikaridjo henda ramoneseni heli mahala ikao ndo wabaya. Non, pour qu'on discute la situation, parce que vous le trouvez comment il est. La situation du poste actuellement, à moins situation. Il n'y a pas de situation discutée, on m'impose un dictat, je discute. Ah, d'accord. On m'impose quelque chose que je ne peux pas. Bon, ntsikubali, sha mnimpose. C'est pas une opposition. Mi tsi mndru wa hila. Ouais, nous aussi. Ntswandza hila, ntswandza wandru hazi wangu wadje wadhuruwa. Apvo mtsungo, amkubali décision yarengwa. Hata usiku mdjomba kamshanje. Ntswandza ndiscuter na mna. Mdjaparo tsaha ndje ndjisi. Ndjaparo parwa nadje na hadisi, kaya ndjakubali mahadisi, hau tsikubali. Donc, ntsudjua shitsahwao. Donc, tsina udjua udjibu ndrongo na tsuzisi. Tsambilwa wadja wabaya. Tsambilwa randzi djana ukaya wadja wabaya. Na ntsilemewa. Bwise ndi kado yane. Ntswandza hila, tsi wandru wandru hazi pva. Ndzo tufanye hazi. Donc, baka wandza wabaya. Yapvo, bwise narifikiri. Ndrongo zindrwadji, eka wandru hazi wanu, watsitabihe, ritsitabihe. Ntsudjua ngwandza hindri, na udjua udjibu masuala na tsuzisiwa. Wabayao na wabaye. Basi harumwa société ya ujinga, ntsi leno rakofanya. Donc, tsina usubuti, tsina ushinda, tsina ze nvu ya udjibu ujinga. Wala mndru uziso suala mndru adjibu. Mramba ka ngarishiliana, karitsushiliana, karitsushiliana, haya narangalie, heli ya utsindziana. Sha kapvadja mbilwa ndrongo, huku, awandzo nidjibu hindri. Sha we kudjazia ke heni mndru ika ngudjo para mahadisi na ukanga mwishilo ka usiku tsiyo, paro kabundjilo oneso kana. Ani oneso kana, kunodja uhadisi na wandru ikao kudjafanya contrat we na wamfike yele swala. Wandru wafanya contrat, wandru wafanya ni mdji. Eka mdji wamba ukaya tsi nda wanu, nda wanu. Ndja signé contrat ya mi na Hussein, signé contrat ndo mdji wa Dzahani. Eka mdji wa Dzahani wamba ukaya tsi nda wanu, nda wanu. Yapvo mdjo rongowa ni mndru, djo pve hanu mndru, o mdji wa Dzahani, tsidjo. Tsi leo ndo kufanya. Yaani. Ko itsi mndru, kaini, pvahanu hahe, sha inu, nde région ya Dzahani. Ka Dzahani amba ka ndawe. Msho hadjisile bina. Tsidjo. Sha baada he, eza leo, ka, toujours wetsu mahadisi, ngapvo Ndjaparo haya mahadisi. Awu ngosheleo katsiparo haya mahadisi. Nambiye ka ngosheleo, ba pvanu si wanadamu, bwese. Est-ce que yotsi paro sho ka, paro ka mahadisi, makandza muhadisi hula nduza himdru mshaho hula, kule hula, halafu na nusu ya majeni, halafu bese kudjashinda waka hudja, halafu. Asha iyo siku iyo, waka wapviri hitilafu, wakandza ronane hunu ha Mamedi. Wakandza ronane hunu ha Mamedi. Halafu, loko muzo tsumu, usiku kaudja définisewa, lera kaudja définisewa, wapviri mwapvo mwishiliano, he lera. Sha mi tsika uwalinda, kwadjadja. Ndjaparo hadja. Ah, concernant ye mouvement ya leo, mouvement CBE. Inu djatsi mndru wa ushababi kamili, wahimi, ha utunda, na udjua ze namna ye entreprise ya CBE ifanywa zinu mdjini. Après waka mdji wa Tsidje watowa mapesa wanika expert. Expert uwo yatwalie, yaone, sanda ne bilan, CBE yawanika. Enda hundru kaila bilan ya ndrabo. Enda hundru kaye devis, CBE yamfanyilia, nizo nonga mfanyilia, ça n'a rien à voir. Nizo yafanya wahunu, ya produire wo. Hamtsaha kada handani, hamtsaha kada pvili, hamwandisha barua kada handani, kada pvili, kada raru. Ikao ze barua izo, expert waye hamika la main propre. Expert, CBE kadja répondre. Hamlindiya muda wa mezi na mezi na mezi na mezi mindji, CBE kadja répondre. Mimi ho hudja, djatsuhundru hazi hadisi zo piya zindja zikaya randzi hale. Ima, wadjaka ufanyiha mouvement, wenda wonana ula mwana expert wola, wadjuwa ngasi nda hupvi nda sina CBE. Juzi ridungana, ndami nawo, ritsengelea dhwamana uwo, haronesa isha tsongeza, CBE yatsopveha, ha ukaya ngapvo 180 millions za kimapesa ya shikomori yakobidi CBE yarinike yo. 180 millions. Yo tsi ndami nazitunga, yo c'est l'expert, nde yafanya ze calcul par rapport ya hembe za données ya mikazo, ngasina 180 millions mapesa ya shikomori. Rono kaya, kanodja ri croiser les bras comme ça. Ha faida ikao ngasina takriban maha miraru wa maha mine ya produiseo ardhu yahatru. Zandati djo unu tsi tsana Arabie Saoudite. Ikao ngapvo gashi. Sha Mwenyezi Mungu haripva dzaha. Le dzaha ilo lirendeha faida nkuu harumwa emidjini yontsi piya ngo ya développé hao. Sisi ngasina ilo, ngarurumiwao. Ikao karitsuna ta faida tsoka yontsi, ndo tsoka mwana mtsidje yatowe riali shihwi, yanikwa ticket, inde yahundre 15%, en plus zi riali shihwi zila, nde ko, gila tsi, ula mtsango rifanyao sisi. Sha zila tsi faida kausa, zila tsi la mtsango. Yaani kana mboka, hena mndru wa honyumba na tsibala riali shihwi yadja pvurize. La mtsango. Mimi, à titre personnel, tsika ufanya construction hunu. Mimi mwambio pendant 3 mois, tsifanya investissement ya 1 250 000 ha CBE, yo matériel nakorenga nayi, nakahula nayi. Pendant 3 mois. Wo ndami wa mitsi. E mapesa natimia CBE, 1 250 000. Tsika hula mtsanga na bwe. Apvo tsika nalimoneseni, pendant 3 mois, e mapesa mimi wa mitsi, na mika, nakahula mtsanga na bwe, wa CBE, lini wahe ze dépôt zangu, ne ze magasin. Mtsuvumbu wanama wandru djina, wadjo vacances, hena mwaha, wadja wafanya construction. Apvo mtsuvumbu wa ze production zifanyishihao zenda pvondze. Wonge narikubaliane uka ze faida za kimdji, zinze hatru si wana wa mdji. Wassalamu alaikum. Amtsaha unonese mbapvi, enamna hadisi inu kodo iliyo na CBE, mimi ntsi harumwa mabuku. Mana mi ntsi wa shizungu, kamdo nandji harumwa mabuku, ndo totali, kanga mdjombe ndo plani, sha mrongoa shingazidja. Mana tsena udjua ndrongo ya shizungu, sha mrongoa shingazidja, haizo kaude naona, haizo kana unoke haze kado ifanyishihao. Handani, handani, ngapvo bêtise usoni mwa directeur CBE. Parce que karitswandza randise ha, randzo handani sha, nyi mlo iho ambwe senga mdjuwao, ze ndrongo namna zafanyishiha, ukayo handani, handani, opvani yabidi yakentsi tsi ndapvo. Ze contrat raka rahadisi harumwa wandru hazi, tsi nde namna zafanyishiha, sha CBE hafanya ukaude zono maslaha. Mimi mamoneso katsifanya hazi harumwa mwaha wa nusu. E hazi nayifanya mwaha harumwa ha nusu, e commencement he hazi, eka ngofanyo hazi, il faut que mapesa urumie ngo wandise hazi. Zo kweli, ohandani randise hazi, karidja koshinda ufanya hazi ya kweli, parce que rikohandisa handani ya kwandza trace, hata parce ndzia, karidja koshinda rifanya hazi, tsa ila yoshinda hundra mapesa. Sha rikodo, karidja kotana mashini, sha rikodo renga ho mhono, rotia harumwa ze mashini, rifanya ze hazi. Sha wakati radorenga lebo ho mhono, renda retre harumwa ze mashini rakofanya, omweri akoshinda ahundre riali ukao, nde yahe mafura ne mnyari ukao yolipvwa wandru hazi. Sha kadjaka na perte, yoneswe kanga o perte, ukao nde hazi namna yakofanyishiha. Halafu ridja hata ritahani hazi, ezo mbuzi lekele mba bukadi alekera djar kumasi. Mana mdjo utowa ushahidi, wala besha zidja zazindwa mdjo zamba, rifanya hazi yapvo hata rikorumia ye Caucaser. Bahi. Sha kadja korumia Gerardis. Rikorumia Caucaser, nde rakofanya hazi, rikoshinda rifanya hazi, ritowa, siwa 20 mètres cubes usiku, au 25, rikoshinda ritowa, enamna ukao, ndesho bo namna rakorumia. Iyo harumwa maha, mezi na mezi rakorumia hali iyo. Halafu ende hata baada Caucaser rakorumia, rende renge Gerardis. Gerardis iyo ika handuli. Rende rirenge dja rimonte, wo imonte Gerardis iyo, apvo nge rirenga uri la Kongwa, ridotia harumwa Gerardis, rirenga lebo rotia harumwa ye Caucaser. Halafu Gerardis iyo, heli rakorumia. Gerardis iyo, rikorumia ndele Kongwa basi. C'est-à-dire Gerardis iyo, yo utowa mtsanga mwindji. Iyo, harumwa lera, yo shinda itowa mtsanga ukao, harumwa magari mane, haini gari, yo shinda itowa harumwa 7 mètres cubes. Iyo nde namna ukao yo henda. Ne kangi yo ndjema kedja minyiha. Sha ika nge ndo normal si utowa. Apvo karitsu compter harumwa éco-cancer. Apvo riko rumia éco-cancer, riko rumia Gérard Disque. Baada rako rumia éco-cancer, rako rumia Gérard Disque. Amwesheleo nlawe shahidi maudu tswa kiyama, ngapvo usiku, kati ralekeza ra démarrer Gérard Disque, ra démarrer ne éco-cancer, bahi nga usiku iyo ritowa mètre cube 340. Mana ngapvo wakati si wandru hazi, ne kari kantsi harumwa ende ni ngaririsao, si hana studio, si do compter, ili ridjuwe, ye ritaha ni mètre cube nga. Yapvo randzi wakati rarenge Gérard Disque, radja ratsanganya ne éco-cancer, rako tahani, riko ishi, ho ishashi, neka karidja tahani hindri, ke éco-cancer, neke Gérard Disque dja minyiha, de neka ritahani 200 mètre cube. Apvo ho ishashi, parce que ngarumio izo mbwizili. Apvo ndo mtsanga bahi, apvo karitsutiya, mana harumwa i produit, pvwaha kongwa, pvwaha 4-8. E 4-8 iyo, iyo ndo ufanya le briquet. Le kongwa ngamdjo hena mna mrumio yo mtsanga. Apvo iyo produit ndraru. Sha e produit kawo, na hwambe uka riko shinda, apvo Gérard Disque hadja, riko shinda rutowa 300, ritowa na 200, de éco-cancer, ne Gérard Disque. Halafu mi tsikaya pvo tsikofanya hazi, tsikoka harumwa ze mashini, tsikoona izo ritowao, tsikoona nizo ritsotowa. Usiku ya minyiha karidjafanya hazi, si karitowa indji. Sha besa usiku kawi minyiha karidjafanya hazi, ritowa mfano, ritowa magari ya timizi sita, au ritowa mfukare. Sha pvo ne karilekeza, intswa ya pvili ngarishindo ritowa 200. Ngonelewa, halafu leo karitsuyelewa, rifanya we hazi iyo, ukawo mdji, karitsina ta intérêt uka ngarihundrao. Ngono, leo baada radja rarambushiha, uka ze problème ngalilo hasara, na apvo ngapvo wana wa hunu mdjini uka ngarafanyo hazi iyo, ngarudjuwa we shoriti yao, sha hena mndru ngutsaho baada ngofanyo hazi katsaha yaonese, ukaya, sha ngarambua uka kaseri, iyo yote ya mapesa, yote ya django. Halafu ridja rili hasara, djafanya devis ya ndrabo, baada devis yafanyishiha, ridja riheya ribaya, risi ribaya, rende hata karitsudja ndrongo ndazili. Halafu expert wadja afanye hazi yahe, hata pvase mbe haro orande. Bati sisi riono ukaya, yo tsi ndjema, yo kale woho kane produit yahatru, yadjo shinda rilekeze ndziya, yadjo shinda rilekeze ritiye godoro ya randzi mapvingu inu udja hunu apvo sirikali watsu rutiniya, na apvo ngasina mapesa kwao ngadjo djuwa ridjitiniye djehedu konyi mlo manga, mtsotsanga mapesa mdje mlitio pare ndjeheli président ndo pvia yahamba pvanu. Ye mapesa yakobidi yahundre CBI, nyi mndru mlio pvondze, bahi yadjo shinda ritiye godoro ya randzi mapvinguni hata Salimani yabaki tsena rilekeze. Ye de namna produit ro hawo. Sha ngaridhulumihao. Mimi ntsi harumwa ye mabuku, sha mi ngamdjuo ukaya mapesa yadjo tosa, bako mi tsi yenshi mba tsifanya hazi iyo, sha ngaridhulumishihao, karitsudjuwa mapesa ngando daho. Est-ce que CBI ngurengo, est-ce que ngapvo wandru warengao, yesi na udja nandje nambo uka ngapvo fulani yarenga, fulani yarenga, sha ngamdjuo ukaya, e hazi CBI yafanyao, mana mi tsifanya hazi iyo, e mapesa ngandjiyao, sha intérêt ya kimdji, raha karitsuiona, na afu mi tsi kwandza nionese uka mouvement unu. Mana ngapvo wandru waonese uka pvanu ngapvo tsi wadabu, na pvanu kapvatsi ndrongo. Wandru wandzo wadai ike kapvadjiri hila. Yo pvo tsoka hila. Neka ngamwandzo nidaye haki yahangu pvo tsoka mwendo, tsifanya nayi. Wakati tsifanya ndo. Halafu leo tsidjo handza, nyi wanama. Nyi wanama mlo pvondze, na nyi wanama mlo hunu mdjini. Leo mtsitsorenga ze nayi mimi ndjofanya, au ze nayi tsofanya. Sha tsorenga ze ndjema ukao de ndo mbiyo nizo, urentsi ze mbi. Neka tsifanya mbi utsidje unangariya. Wambo ka mi tsina udjuwa ndje nambe bo fanya mbi. Sho wakati nilio harumwa ndjema, apvo kayiri, ndje mrangaliye ridai, parce que ngamwelewao ndro, ukaya inu haki rakobidi rondre mali, rilekezo mdji wahatru, djeheli uhahaya ne midji iho yaliyo, watsongolekeze midji hao, hata nouvel ordre. Yaani, ribakishiwa pvanu, rende ratsahe huissier de justice, ili yadje yaone site ne zindru zilo yapvo, na renge ahadi ukaya kapvana urohamba hindru oharumwa e site, kapvana ufanyiwa hazi oharumwa e site. Si mtsanga nane zombo zilo iho, eka ngapvo zombo hau magari, kazina uroha. Mpaka redjei à table, ndasi na Mahamudu, e sha ribakia ndo ukaya, apvasa inu ngedjo ka urilazimu, eka ye huissier de justice hadja, rikaze muhula, yatsidjo enda habaki hata maha na maha na pvo rilembeleya karina udjo fanya zindru azo. Ho mziyo zindru izo, ndo ukaya ngariziziyao, shele kaidja ihundriha, mandi hali ridjuwao ze haki za mdji kazidja roha, ngaridjo renge mbapvi yo randisize.